السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، Allah subhanahu wa ta'ala, chers frères et sœurs, Kan nou get dan Koran, kan li amenn konsernan bann abitan lanfer, alhamdulillah, kan nou lir Koran, nou trouv li bann non-mizilman, nou trouv bann ipokrit, nou trouv bann ki finn transgres lalwa Allah par bann dezobeisans. Kan nou koz bann dezobeisans, nou ena tandans direkteman nou ale, nou al koz lor bann gran pese, ki enn dimoun, par exanp, dan le jeu du hasard, dan bann gran pese kouma lintere, kouma kokin. Sa, alhamdulillah, ki Allah protez nou. Nou kone se bann gran pese ki amenn ver dife lanfer. Me pou enn selwi ki ena iman, li bon li kone ki Allah subhanahu wa ta'ala, kan amenn bann avertisman, kan amenn bann rapel, afin ki sa dimoun la, mem pou enn fraksion de santiem de segonn, li pa fer dan lanfer. Sa parmi bann lalwa, lobzektif de bann lalwa. Kifer? Parski sa tigit ki to pe trouv letan la, to pa pou kapav tini sa dan dife lanfer. To pa pou kapav tini sa dan dife lanfer. Donk, parfwa, ser frer, ser, ariv bann moman kot pou konsantre zis lor bann gran pese, me selman ena kiksoz pe pas dan mo lavi toulezour. Dan mo lavi toulezour, ki li swa kote din, ki li swa dan aspe sa ki nou dir sosial, lavi familial, mo pe les mwa anporte avek bann kiksoz ki amenn mwa ver dife lanfer, san ki mo rann mwa kont. Pou nou koumanse, alhamdulillah, enn de bann soura ki boukou dimoun kontan, parski li koumanse pou montre nou, nou Rab se kisannla. Kan li dir nou Ar-Rahman. Sa parmi nou, kan tann sa soura la, mo dir li pe ena kiksoz partikilie o fon de li. Kifer? Parski se pa kestion mo abitie tann sa soura la souvan, oubien lakoz kone ena enn ayat ki repete ladan, mo kapav pa konpran ayat la. Me selman lintrodiksion ki Allah subhanahu wa ta'ala amene ver mwa, li montre so pitie, ki kalite li pitie mwa. E pa zis mwa, mem sa non-mizilman la. Parski li finn amenn enn parmi so de nom ki retourn lor pitie, sa ki pli gran, konpare avek lot la la. Li dir nou Ar-Rahman, pou enn selwi ki ena pitie pou zot tou. O Ar-Rahman, ki to pe dir nou? Li dir nou, Allama al-Quran. Li ansegn nou Lekoran. Li pe koz ar nou, li kontign, li dir, Khalaqal insan, allamahul bayan. Li dir nou koumsa li finn kre insan. Answit, kan li kre insan la, li ansegn li al-bayan, bann explikasion, pou li resi konpran dan Koran la, Allah subhanahu wa ta'ala ki pe dir li. Allah subhanahu wa ta'ala, kouma fini koz lor kreasion insan la, toutswit li amenn sa insan la, apartir de la, o twa insan, reflesi. Reflesi lor kwa, o Allah? Li dir, "Wa shamsu wal qamaru bi husban." Sa soley la ek sa lalinn la, bi husban. Al-hisab vedir konte, vedir zot dan bann plas, bann ler determine. Pa vinn apepre sa. Li kontign, li dir, "Wal qamaru wa shajaru yasjudan. Wan najmu, wan najmu wa shajaru yasjudan." An-najm isi, se pa zetwal. An-najm isi, se lerb. Parski parfwa, dan najm, nou kapav panse enn sel signifikasion, non. Isi, najm, li vedir lerb. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wan najmu wa shajaru yasjudan." To kone, bann lerb, bann pie. Vedir ki li swa tipti, ki li swa gro pie, yasjudan. Toulezour li fer sijda pou Allah. "Was sama rafa'aha." E sa lesiel la, Allah finn elev li. Ti prezan toutswit ki li dir selman, "Wa wada'al mizan." Si nou tradir li literalman, li vedir, e Allah finn met balans. Li finn met balans. La, premie kiksoz ki frap mwa, balans vedir se sa instriman ki nou servi pou peze la. Kifer? Parski toutswit Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Alla tatghaw fil mizan." Donk, pa transgres konsernan labalans. Be sa dimoun la, letan li lir sa, si Si li kone kan Allah koz ar li dan Koran, Allah pa pou koz ar twa Cap Malheureux, Rivière du Rempart, Pamplemousses, answit Suriname. Me ki li a fer, li ekout net anba. Non, li pou pran twa par etap, par etap, li desann. Enn kout, li pa pran laba san ki to atann. Li pe koz lor lakreasion, li koz lor so Koran, li amenn twa lor bann kreatir alantour de twa, me ki fer enn sel kout li vinn lor balans. Si to pa'nn konpran ki ofet pa sa balans ki to pe panse la, toutswit li dir, "وأقيموا الوزن بالقسط." Aster li koz balans ki mo'nn konpran la. La li dir, "وأقيموا", wa, e. Kan, tandi kan li koz lor lesiel, li dir, "والسماء رفعها ووضع الميزان ألا طغوا في الميزان." Vedir li kontigne, wi, non? Li pa'nn servi lalet e. Si li servi lalet e, vedir li separ li. Non, li pa separ li la. Vedir li dir, lesiel, nou finn elev li e nou finn met labalans. Pa transgres konsernan labalans. E li kontigne, li dir, "وأقيموا الوزن بالقسط." E aster la, li koz lor lepwa, li dir, "ولا تخسروا الميزان." E pa transgres lor labalans. Defwa, pe amenn mem kiksoz. Swa ena enn repetision, si ena, li bizin ena enn signifikasion. Swa sa deziem meaning la, pa sa premie la ki pe koze. Efektivman, ser frer, sa premie erer ki mo'nn fer. Kan inn koz lor lesiel, labalans, ki mo'nn panse mwa, se sa balans ki nou peze la. Me balans peze la, ki fer li bizin al lor lesiel li? Ser frer, ser, ofet, ki balans ki Allah pe koze isi? Se sa balans ki kan ou get lesiel la, si pa ti met li dan enn balans, vedir enn plas determine, zis pou zis. Si sa lesiel la ti enn tigit anba oubien pli lao, ou ti pou soufer. Ou get sa soley la, sa distans ki li ete ar later la, si pa ti met sa dan enn balans, vedir balans de lot kote ek isi, si ti met li tro pre ar insan, insan ti pou brile. Si ti met li enn tigit pli lwin, insan pa ti pou profite. Sa balans la ki Allah pe koze la. Li pa pe koz labalans ki, lakoz sa toutswit li koz lot balans la. Zis pou atir mo latansion, o insan, atansion, to mal konpran la. Atansion, to ankor balans peze la. Be balans peze ki pou pez ler, ki pou pez pie. Non, non, non. Pe koz lor sa balans ki fer mwa kone tou kiksoz ki Allah finn mete, finn met li dan le zis milie, wi, non? La mem ti bizin met sa. Sa balans la. Pa ti pou kapav fer enn tigit plis, pa kapav fer enn tigit mwins, parski insan to ti pou soufer. To pa ti pou kapav pran li. Kan nou get, si nou tradir li, lekontrer de sa mizan ki Allah pe koze la, labalans, ou pou gagn sa ki nou apel bann egzazerasion, bann gaspiyaz. Kone premie kiksoz ki frap mwa kouma mo koz gaspiyaz? Ou dir mwa kalkile la, ena maryaz sa mwa la, gaspiyaz pou ale dan manze la, li vre. Nou kone sa. Ou dir letan li rantre, ou gete Ramzan fek pase, letan ariv 10 minit pou iftar. Si ti kapav ris karay la, li met devan li. Me selman letan li manze, li manz trwa gato, li bwar mem. Me pa tou vinn pran lit Pepsi pou amenn lakaz, swadizan zordi. Ki ena vre, insan la ariv sa moman kot li panse li pou kapav ramas tou li. Ofet, li ariv lor sa gaspiyaz la, wi, non? Sa dan manze. Allah subhanahu wa ta'ala koz gaspiyaz mem dan depanse. Kan li koz avek nou konsernan so bann serviter Ar-Rahman, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما." Bann kan ena pou depanse, zot pa egzazere dan depanse. E ni zot tini dan depanse. "وكان بين ذلك قواما." Zot zis dan ladepans. Sa osi vini. Parski fer atansion, ariv twa enn moman kot ou dir to koumans fer tro gaspiyaz dan depanse. Ou gete, zis dile inn fini lakaz. Letan mo rant dan sipermarse, mo sot avek dile, avek so Pepsi, avek so delo, avek zis dile, vinn dir twa aste selman. Be sa ler la, frer, nou ti bizin aste sa la. Konbien fwa nou tom ladan? Kone tan mo'nn ale, mo'nn al aste pwason roti mwa. Mo'nn gete mwa la kote. Non, nou pe trouv li normal la, nou. Me selman ariv nou bann arive koumsa dan nou lavi. Allah subhanahu wa ta'ala amenn li. Oubien mem bann gaspiyaz ki vinn dan bann moman, on va dire, de detant. Kone, nou enn insan, gramatin ou leve, kouma travay, on va dire, presion travay, ariv enn moman, on va dire, ou anvi koupe ar tou, arive, sipa, ena li kapav, kan li zwe, ena kapav dimans, sipa, li al zwe enn foutbol. Me kan to vinn enn zom dan lakaz ki kouma to sot travay, to zis zwe ziska tar to, on va dire dimans, to koumans zwe boul gramatin ziska tou letan ena five-a-side dan twa, tou le samdi, dimans, to bizin al lapes, to koumans sot limit la, wi, non? To koumans sot limit la. Me selman, ser frer, ser, se pa sa gaspiyaz la ki nou pe gete. Allah subhanahu wa ta'ala, pa sa gaspiyaz la sel ki koz ar nou. Kan li dir nou, "Wallahu la yuhibbul musrifin." Allah pa kontan bann ki fer gaspiyaz. Kan nou tradir li, nou tro ale avek gaspiyaz. Ofet, ou kone ki li vini, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa kontan kan dan nou lavi toulezour, nou egzazere konsernan sertenn kiksoz. Ofet, sa ki vini la. Kouma nou kone? Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan sourah Yunus, ayat 83, "Wa inna Fir'awn," sertennman Faraon. Nou trouv Faraon, nou tande. Faraon, so pli gran pese ki linn fer, se kwa? Kote kouma linn fer? Linn koup zanfan, linn touye, li kit zis bann tifi. Linn fer Bani Israil vinn so esklav, li fer zot koumans ador li. Me selman, letan ariv sa bout kot li dir, "Ana rabbukumul a'la", momem zot Rab. Sa bout la, la, Allah subhanahu wa ta'ala kouma kalifie sa? Dan sourah 10, sourah Yunus, ayat 83, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa inna Fir'auna la'alin fil ard." Faraon, on va dire, li monte enn kalite lor later, "Wa innahu laminal musrifin." Sertennman, li parmi bann, si nou pran li literalman, pou dir nou bann ki fer gaspiyaz. Me ofet, kan nou get li, se bann ki egzazere, se. To kone, to'nn ase touy bann zanfan la. To'nn ase fer avek Bani Israil. Ki to pe koumans dir to mem Bondie twa aster? Linn amenn sa egzazerasion la dan li, wi, non? Sa ki Allah pe koze la. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan mem sourah. Koumansman mem. Pou nou konpran ki lemo israf, gaspiyaz, se pa zis, on va dire, taler kan nou pou al lakaz, kan nou get dan frizider, on va dire, letan ou get bann manze yer, avan yer. Pa nou dir sa ti bizin fini zete sa. Sa osi apel gaspiyaz, sa. Sa osi apel gaspiyaz. Pou inn ariv sa la, inn ariv twa enn lot gaspiyaz avan selman. Ki gaspiyaz? Se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Wa idha massal insana ad-durr." Insan kan li dan difikilte. On va dire, nou konpran la, kan inn ariv enn moman kot travay inn aret marse, kan on va dire li pa ti atann enn kout, nek dir li trwa large inn bouze. Pourtan nou zwe boul toulezour, me kan nou zwe boul ki arive? Letan enn kout li gagn sa difikilte la, da'ana li janbihi. Ou kone kot sa li fer dwa, mem li pe dormi. Vwala, vwala, vwala. Li pe al dormi la. Li pe al dormi la. Answit, aw qa'ida, kan li pe asize, li dan bis, li pe kondwir. Aw qa'ima, oubien kan li pe debout. Vedir li pe res fer dwa pou Allah tir li ladan, wi, non? Falamma kashafna anhu ad-durr, e kouma Allah tir li ladan. Kan li sot dan problem la, ofet, letan gete, sori. Ou finn vinn al melanz avek enn lot bagay ki ti vinn avan ou. Pa ou ki ena trwa large la, enn lot bagay la. On dire letan li gagn sa soulazman la. Letan gete, on dire, dir li kouma, ofet, non, ou kone, bon, li fer erer sa, me pa sa kantite la ki ou ti ena pou peye la, kapav regle, hein. Sa ouf de soulazman la, get ki Allah dir nou ki li fer. Marra ka'an lam yad'una ila durrin massa. Dir li pas avek nou, koumadir zame li fer dwa avek nou. On dire, letan ou get li pas devan laport masjid la, la, li trouv zis robo la, li pa trouv masjid la, se. Kote konbien kouma, kan zot monte la, zot trouv robo la. Laport masjid, zot ena trouve aster. Pourtan, limem ti pe fer dwa, mem pe asize, mem pe debout, mem pe dormi la. Sa kategori dimoun la, ou kone kouma Allah dekrir zot? Get Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Kadhalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun." Koumsamem Allah anbelir aksion Bann ki fer gaspiyaz, bann ki egzazere koumsa mem. Ou kone, dan li dan problem, dir li fer dwa 24/7. Pa pe dir li fer koumsa la. Ou dir kan ou sort dan problem la, e omwin to kontign namaz la selman. To fer dwa koumsa. To kontign plore dan dwa, parski to pena okenn rezon. Me omwin kontign fer dwa la, ki li fer li? Li kit tou, ser frer. Li kit tou. Sa egzazerasion de kit bann bon aksion la, Allah subhanahu wa ta'ala kalifie li kouma kisannla? Kouma dir bann ki fer gaspiyaz. To'nn egzazere. To ti kapav kit enn parti, ok, ala, me la non. Sa egzazerasion la ki Allah pe koz avek nou, ser frer. Dan nou lavi, nou tou, nou ena konbien responsabilite? Travay. Ena, ena so mama, papa, so responsabilite. Madam, zanfan, dan nou lavi sosial, sipa li okip masjid, li okip tel kiksoz, li okip bann pov. Li bon, alhamdulillah. Me retourn avek Surah Ar-Rahman aster. Si to pena sa balans la dan to lavi, ki ariv twa? Li dir koumsa, bon, mwa, mo konn valer mama, papa mwa. Konbien misie rezonn koumsa? Ou kone, pa ankoler, mo fini koz avek ou dife, mo mama, papa pas avan tou. To perdi madam la, wi, non? To pa konn amenn labalans. To pa konn amenn sa mizan ki al dir twa la. Letan, mem dan din sa, hein? Mem dan din. Ou kone la mo pe koz ar ou la, vedir apartir lindi, mo konsantre mwa zis dan lektir Koran. Aster non, res dan masjid. Lavi kot ete la, aster ou pa anvi tann personn. Ok, pe gaz lakaz, fini sa pou al pran. Komision lakaz, sa pou al pran. To pe dan lakaz, non, non, inshallah, nou fer dwa. Inshallah, la pou bizin ouver sime. Me to pa konpran. Konbien koumsa la? Kouma ou bizin li, li dan masjid. Parski li okip masjid, non? Li okip masjid, kouma dan kreol nou dir, sa vinn so deziem lakaz, me so vre lakaz ki'nn arive? Naif, ser frer. Vwazin ki pe vinn pran gaz. Nou pa resi amenn sa balans la. Lakoz sa, Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou atraver so kreasion ki, ofet, kan li finn amenn li, li finn amenn enn zis balans. Li pa'nn egzazere. Li pa'nn met lesiel la boukou pli o pou ariv enn moman kan to gete, to pa tro trouv bien. Ni li bes li ki ou dire kan to avion monte, li pa kapav mont tro o. Non, li met li dan zis. Pou ki twa, insan, kan to pe viv, to amenn li dan to lavi toulezour. Malerezman, azordi, mo debalans mwa lor la, ser frer. Kone gramatin la, letan mo sot Fajar, mo al aste dipin, exanp sa, hein. E ou lekor, kan mo met mo skirt la, mo rant andan, li vini, li met so loto akote. Mo bizin atann li 5 minit. Zanfan li atann lakoz li. Ok. Li rant lakaz. Degaz, ti pe krwar. Ki'nn arive? Enn mal kone kot li sorti, vini met lot. Korek. Li rant travay. Kisannla vinn avek twa zordi? Ki'nn ariv twa? Gramatin, me to pa pe egzazere inpe? Ki'nn ariv twa? Enn problem gramatin. Zis avek enn sel kiksoz, enn kikenn, ki to debalans to lavi net enn zourne lakoz sa? Ki'nn ariv nou, ser frer? Konbien kiksoz nou amenn ladan? To'nn fini koz ar sofer la, li'nn konpran, ok, si pa li'nn reponn twa bien, me to pankor fini ar li. Parfwa li vinn mem lor erer nou zanfan, lor erer nou bann pros. Letan ou gete, e, done, entel, to garson. Wi, koumsa enn lot fwa la. Me lot fwa la ki fer revini la? Lot fwa la, pa ti fini koze? To pa ti fini bat li? To pa ti fini pran sanksion avek li? Kifer to reamenn li ankor? Frer, konbien nou egzazere koumsa? Ki nou kone enn erer est égal à enn, ok, nou korize, nou rapel li, nou pa fini ar sa, nou, hein? Konbien nou mood, nou leta despri dan nou lakaz, nou sanze lakoz enn problem ki nou gagne andeor, nou amenn li dan lakaz. Me kouma to fer sa, twa? Allah subhanahu wa ta'ala kan pe dir, sertennman bann ki fer egzazerasion, zot parmi bann abitan lanfer. Parski sa dega ki to kre alaryer de sa egzazerasion ki to amene dan to lavi la, tro boukou, tro boukou. Demin enn kikenn vini, dir, "Ayo, to'nn bliye enn fwa ki li ti fer." Sa, enn fwa ki to pe dir la, la, to pe koz 20 an, 30 an de sela la. Lakoz enn fwa li ti deza respe kot mwa, inn gagn 30 an de sela li ti fer sa, azordi mo pa le to donn li sa. Ou pa panse ou pe exazere inpe la? Komie nou amene dan nou lavi koumsa? Pa zis dan koler aster. Ena kapav trouv li dan bon kiksoz osi. Li, li pe trouv li bon. Ena dimoun koumsa, tou kiksoz ki ou dir li badine, li fer joke. Ok, enn kout, de kout. Me demin to asize pou pran enn bon desizion, enn desizion inportan, ou trouv li badine ladan osi. Me kouma to sot sa limit de sa kiksoz ki, anfet, to sipoze aret la. To sot sa. Apel sa gaspiyaz dan linn. Apel sa gaspiyaz dan linn. Sa kiksoz la, ser frer, ser, ou kone ki lefe li kapav fer lor nou? Lefe ki li kapav fer lor nou, se mem bann defet ki nou fer anver bann non-mizilman. Dir pa dir sa, dir. Me kouma dir? Kouma dir, se kouma? Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, dan soura 3, soura Al-Imran, ayat 146, وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. Bien avan, ti ena boukou profet. Bann la ena boukou disip inn lager avek zot. Ninport ki problem أصابهم, ninport ki problem zot gagne dan sime Allah, وما ضعفوا وما استكانوا. Zame zot afebli e zame zot sede. Vedir zot gagn problem dan sime Allah, wi, non? Ki bann? Avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sa? Non! Pe sit sa lexanp la avek leprofet la. Avan twa ti ena bann profet, bann la gagn boukou problem. Sa bann ki ti alantour avek bann profet la, zame zot dekouraze. Zame zot zet zarm, zot kontigne. Kifer, kifer, kifer? Ayat 147, ou kone ki Allah dir nou? وما كان قولهم إلا. Zot parol ki touletan ti lor zot labous. Kone ki zot ti pe dir? ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Subhanallah. Get exazerasion dan nou lavi toulezour ki kapav fer nou fer. ربنا اغفر لنا ذنوبنا. O Allah, pardonn nou nou bann pese. Sa parol la ti lor sa so labous. Sa bann ki pe lager ar sa bann profet la. Ki kalite parol la ena pwa pou ki Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn sa dan Koran, finn amenn li, o Muhammad, e ki ti ena avan twa? Sa pou reste ziska zour Qiyama, se. وإسرافنا في أمرنا. O Allah, dan nou bann kiksoz mem, komie exazerasion nou kapav fer, pardonn nou pou sa. Zame mo trouv sa, ser frer. Zame mo trouv gaspiyaz ki mo fer pa dan kas. Parski ou kone, letan mo get bol la, mo ti bizin sel bol mwa. Letan kalala vinn lakaz, nek trwa bol, kifer? Ay, mo kontan touletrwa pou li. Bon, ok, li la pe fer. Sa se gaspiyaz la. Me nou, nou pe trouv zis sa gaspiyaz la. Parski letan nou dir li koumsa, sa de ki to'nn pran la gaspiyaz. Lot kout letan li redimann kas, non, ki to pe gagne? To prefer pran kwa? Me to pa'nn fini pran sanksion lot fwa la? To kontign gard sa, se. Nou exazere parfwa dan nou bann zizman. وإسرافنا في أمرنا. Dan nou bann aksion ki nou fer, ser frer, dan nou bann aksion ki nou fer, ser ser, get atansion, nou exazere selman. Sa exazerasion la ki apel enn gaspiyaz, parski ti bizin ena enn limit, sa pou blok mo sime pou ou sa. وثبت أقدامنا, tini mo lipie ferm. Lor ki kiksoz? Pa pe koz lor sant batay la. Tini mo lipie ferm pou ki mo pa sot sa limit la. An dot mo, si mo res dan labalans, sa pou amenn mwa dibien, wi, non? Sa ki Allah pe dir nou dan sa dua la. A se moman la ki vinn, وانصرنا على القوم الكافرين. Ed mwa lor bann pep ki finn rezet to mesaz. La li vini aster. La to pre pou gagn laviktwar. La to enn pep ki Allah inn pre pou donn twa laviktwar. Kifer? Parski to'nn demann Allah pardon pou to bann pese. Kifer? Parski to finn demann Allah pardon pou bann exazerasion ki to'nn fer. Parski sa, se enn gran pese. Ou kone letan mo vwazin inn koumans met sante for, letan mo vini, mo dir sa, imam, imam dir mwa, pran pasians, pran pasians. Pran pasians, ok. Pran pasians, pran pasians. Lot vwazin trouv sa la, mete ki li fer li. Ale, li koumans met aparey isi. Pran pasians, pran pasians. Be dan mo pe pran pasians, mo pa'nn exazere dan pran pasians, ki ena kat vwazin aster ki pe vinn zwe lamizik. Dan mo pe pran pasians la, mwa, mo'nn al exazere dan pran pasians, wi, non? Kan tandis si premie la, mo ti fer li tande, sa li te fer mwa tito. Deziem la, ki ti pou arive? Swa li koumanse, mo al ariv isi ansam selman. Me selman, letan ariv lor trwaziem pou mo al dir li sa, premie repons ki li pou dir mwa ki ete, me sa de premie la, fer demann dir zot non. Mo trouv labalans kote, se vre. Mem dan sa ki mwa, mo pe trouv bon, mo pe panse, bon, pran pasians, non, be pran pasians ziska kan? Dan pran pasians, enn inn ale. Dan pran pasians, li pa'nn donn sannla lapromosion. Ok. Dan pa pran pasians, deziem la, li pa pran promosion. Ok, pa fer tann nou lakrwa. Pa pran pasians, trwaziem, li pa gagn promosion. Me twa, ou trouv inn exazere, aster, sannla pa gagn promosion ditou. Pa dir mwa pa konpran ki mo ve dir la, hein? Pa enn problem, zot pe ekoute la. Ki to res trankil mem la? Pa pou ariv enn moman kot nou, mo dire, nou exazere dan pran pasians. Letan dir ou koumsa, non, kot pasians fini, linpasians koumanse. Be, dir premie la pa apel pasians, pou pran los. Premie la pa apel pasians. Me non, ser frer, dan tou kiksoz, ena enn balans. Lakoz sa, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li explik nou lor lakreasion, li fer nou kone li met tou dan enn balans. Ok, mo pa pou kapav anpes twa kontign boykot nou. Mo pa pou kapav anpes twa. Me selman, omwin, mo fer twa tande. Sa ki to fer la pa bon selman. Sa ki to fer la pa bon. To exazere to isi. Me si mo les ale, ser frer, ser, exsepte ki mo pou trouv ki dan exazerasion de silans, mo perdi konbien kiksoz dan mo lavi. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Wala tuti'u amral musrifin", dan Soura Shu'ara, pa swiv bann ki exazere dan sertenn kiksoz. Li zeneral sa. Vedir kan ou trouv bay la, ou dire li zis fer namaz, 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 zis fer namaz. Non, pa, sorry. Sorry. Parski dan li ena fer namaz, ena al lakaz, ena al laboutik, ena sa. Si to pa pe konn laport bazar kote, ena enn problem ar twa. Bazar ena laport. To pa pe konn sa la. Ki ena arive, nou pe kone mo konsantre dan bann travay din, mwa. Abe, to pa konpran nanye dan din alos. Parski to balans inn fose dan kote. Pa sa balans ki to pou amenn pou met pwa lor li la, me sa balans dan to lavi la, inn fose dan enn kote. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir seki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين. E pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده. Tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala tousel. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. E lape e benediksion lor selwi ki pena okenn mesaze apre li, amma ba'd, e answit, dan sa bann zour ki pe vini la, ser frer, ser, konbien zefor nou finn fer, alhamdulillah, mo ramas mo ti kas, kourbani pe vini, mo pou get enn kout zanimo konbien, et cetera, kouma gete. Tou le lane li vini, tou le lane rapel la vini, me selman nou devwar pou desarz nou responsabilite. Ser frer, ser, kan pe dir nou ki li vinn enn kondision pou ki sa zanimo la, kan nou koup li, li kont kom enn sakrifis dan Nusuk, pou li vinn dan nou balans kot Allah, fodre li ena 2 an. Se pa enn kestion, ou kone, enn Brahman, get sa kouma zoli, get sa kantite laviann ki ena ladan. Se pa enn kestion kantite laviann ki ena. Ou kone, si ti bizin manz laviann, Allah subhanahu wa ta'ala pa ti dir Ibrahim alayhi salam koup so garson, parski li pa manz sa laviann la. Parski kan koupe, se laksion de sakrifis ki vini. Ok, twa dan sa oumma la, nou donn twa zanimo pou manze, kan to fini koupe. Me selman, ena enn kondision. Kondision la, li vinn lor so 2 an kan il s'agit d'enn bef. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou avek bann frer ki ena konesans lor la, zot dir, oh, so de ledan anba, li bizin fini, li fini sorti. Si li anpes ou tcheke, ou pran mem. Ou get bef par groser pou fer ibadat, ou get bef par dezord, oubien ou get bef par seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dekrir. Cher frer, ser, li kapav gro, li kapav Brahman sort Sid Afrik, me selman si li pena 2 an, et sir, li pa pou monte kot Allah. Mo pe dir sa zordi. Tanto ou vinn ekout leson isi, apre Esha ena dispozision pou bann ser. Frer Zouber pou koz lor la, inposib pou li dir lekontrer. Lot zedi, frer Fawaz Pirou pou fer dan Al-Wadi, apre Esha, ena dispozision pou bann ser, inposib pou li dir lekontrer. Pou nou konpran ki se enn kiksoz ki form parti dan lalwa din. La, ofet, kouma nou fini la, taler pou nou pa gagn tor, fer asar la pe pou ale, donk, kan ou gagn tor. Ou mem ou dir mwa, me so ler pankor rantre. Kifer? Parski ler se enn kondision. Ou kone a ki pwin, kapav nou, nou pa tro kone, ziska mem dan lalwa Moris, nou pa pe flat so lalwa, hein, lwin de la. Me selman li met ki, si enn bef pena 2 an vann sa avek ou, ou gagn drwa pourswiv sa dimoun ki vann sa. Bannla konn sa lalwa la. Bannla pe aplik lalwa pou fer ou respekte li. Ou ki ou fer ou? Non, enn gro zanimo, pa dir mwa li pena 2 an. Zame ou trouv enn garson mars a la pli bati ki mwa, e ou gete, ou dir ki klas li ete, li dan katriem. Pa fer kout mwa. Sa dan katriem, ou dir li dan katriem. Abe mwa, mo garson pli tipti ki sa, li dan Form 2, alor, nou sanz klas? Wi, ou dir mwa non. Kifer? Parski pa get lor groser, pa get lor kantite, kantite laviann, parski sa bann zour la, cher frer, li pou revini la. Parski se bann zour ki nou pou get nou zanimo, nou pou kit nou kas, et cetera. Cher frer, ser, et sir ki nou zanimo ena 2 an. Si anpes nou verifie, nou ena tou drwa repran nou kas nou ale. Pa dir non, li pran mo responsabilite. Pa existe. ولا تزر وازرة وزر أخرى. Pena personn ki pran fardo so kamarad. Pena personn ki pran sa fardo la. Nou pran, ou pe krwar kan li dir ou koumsa li pran responsabilite la vremem, pa existe. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, dan lafin soura 33, soura Shu'ara, kan li pe dir konsernan bann dimoun ki zis swiv, ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل. O Allah, nou finn swiv nou bann gran dimoun ek nou finn swiv, on dirait, nou bann sef relizie. Nou zis swiv nou. Zot ki egar nou. Me selman ki zot dir? ربنا فأعطهم ضعفين من العذاب. O Allah, sa pinision ki to pe donn nou la, donn zot de fwa alos. Vedir dimoun ki zis swiv avegleman, li gagn pinision isi, wi, non? Li gagne. Kan li dir ou non, li pran responsabilite la. Ni ou sape, ni li sape la. Ou gagn enn la, li gagn de. Me selman ou ti gagn sa enn la, ou kas aster pinision aster. Koumsa, nou pe, si li pa dakor pou tcheke, cher frer, ou ena tou drwa pou pa aksepte, me selman pa forse, dir, "Mwa non, ou kone, nou fer konfians." Konfians, wi, me selman prinsip, se enn lot kiksoz. Et sir, cher frer, ser, ki ou zanimo ena 2 an avan pas kouto lor likou, sinon li pou halal pou manze, me li pou sagrinan kan ou prezant devan tribinal Allah, zame ki sa dimoun la finn fer kourbani dan so lavi. Ki Allah subhanahu wa ta'ala ed nou pou fer nou gagn lakonpreansion de so din. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn vreman vinn parmi bann ki ena enn balans dan nou lavi. O Allah, pa fer nou egzazere lot kote. Kan ou trouv ou gagn problem, cher frer, ser, ena enn problem, redir, mo bizin inn egzazere dan lot kiksoz alos. Mo bizin inn egzazere dan enn plas pou sa inn fer defayans isi. Lakoz sa mo trouv bann zanfan la pa pe ekout mwa, parski mo'nn egzazere ar kamarad. Lakoz sa mo trouv mama, papa pa pe tro bien ar mwa, parski mo'nn egzazere ar madam, zanfan. Pou bizin enn defayans par la. Ki Allah subhanahu wa ta'ala ed nou.